shada npawt nhpang madu Karai gaw nang hkrai. Ndai hkyingten hta e, ndai step sequence a ntsa hta e, FL key shaga dan na, FL key hpe shaga na matu, ndai kick kaw mi rai rai, clap kaw mi rai rai, ndai sharang rang kaw e, tinang gaw ndai hku sa select jaw da nna me anhte gaw right click dip dat jang e, ndai hku bau hkrat wa ai. Dai hku bau hkrat wa jang e, ndai insert kaw e shang na, ndai insert kaw e shang jang mung, kalang mi bai, ndai de bau pru wa ai. Dai kaw na anhte ndai FL key nga kaw e bai sa na, ndai FL key hpe anhte la na rai jang gaw, enter jaw dat na, ya FL key hpe la dan ai hku rai sai. Ndai gaw FL key rai sai. Ndai hpe e htawt na rai jang e, ya ndai ya mouse tawn da ai shara gaw, shara wa tawn da na me e, ndai hku tinang kam ai shara de mai htawt ai hku rai sa. Ndai wa hpe shamat na rai jang, ndai kaw e enter wa jaw dat na. Ya ndai FL key a ntsa e right click htawk dat jang, ndai bau hkrat wa ai. Ndai bau hta anhte piano roll kaw shang na, enter dip dat na. Dan jang ndai hku rai wa sai. Ya ndai kaw mu daw hte maren, ndai hku ABC nambat hte rai taw ai gaw, hpa majaw i nga yang, ndai kaw e ABC ngu lata da ai majaw re ai. Tinang gaw piano hku mu mayu rai jang, ndai hku kalang bai dip dat u, dan jang ndai hku mu na ra ai. Dai ni sha tinang gaw ABC hte mu mayu rai jang, ndai hku dip dat u. Dai hku lu galaw la sai hku re. Shawng na anhte gaw melody lama ma hpe ka na rai jang, ndai kaw e select wa jaw da ra ai. Chord ka na rai jang, ndai zawn re, htawk dat ga. Key C kaw nga jang gaw, C E G nga hpe chye tawn ra, ndai nga jang key C. Ya ndai gaw the bar n rai taw ai. Ya ndai gaw quarter note hpe lang da hku re. Ya ndai kaw e, shi gaw one re ai. Dai hpe, dai ndai kaw gaw two re ai. Gawk re hku nga. Ya ndai gaw, ndai one hte two lapran na shi gaw one beat rai taw hku re ai. Dai hpe anhte Control A galaw na, Shift hpe e dip tawn da na, ndai hku gang la na, pwa la na, ndai nga jang gaw two beat rai sai. Kalang bai. Ndai nga jang three beat. Ndai nga jang four beat. Ndai gaw anhte, ya ndai nga jang the bar htum masai hku re ai. Ndai, two kaw bai hpang na hku rai sai. Kalang bai ndai hpe bai hkang la na. Ya ndai hpe gaw anhte half note tawn da na. Ndai two hte three kaw ai ndai gaw one beat rai taw, one beat hpe anhte gaw half note lang na rai jang, ndai hku gang dat na. Dan na kalang bai Shift hpe hpyi da na, ndai hku bai di dat na. Ndai nga jang gaw, ya ndai one bar hte two bar hpe yu ga nga yang gaw, one bar gaw key C chord hpe sha, C major chord hpe sha, quarter note mali lang bang da ai, ndai kaw gaw quarter note n re ai sha, half note bang da ai hku re ai hpe mu na hku re ai. Ndai wa gaw 16 note hpa majaw nga one and E A ngu ai, the beat hta shi gaw, one beat hta shi gaw mali la da ai majaw 16 note, ndai gaw, ndai wa gaw quarter note, ndai wa gaw eighth note, the beat hta lahkawng lang jang shi gaw eighth note, ndai wa gaw quarter note, ndai wa mung quarter note, ndai wa gaw eighth note, ndai wa gaw half note rai sai. Ndai gaw whole note rai sai. Anhte ndai piano roll ai ntsa e, ndai hku Shift one hte yu na rai jang gaw, ndai hku kaji maw wa ai. Kalang bai Shift two hte dip na rai jang gaw, ndai hku dam wa ai. Keyboard kaw na Shift two bai dip jang, dai hku bai mu na re. Ya anhte ndai hpe madat yu ga nga yang. Ya ndai hku rai taw, anhte ndai C major kaw sha rai taw hku re. Dai hpe anhte gaw ndai the bar kaw e, ndai wa hkyuk kaw na, hpa majaw n mai hkyuk ai i? Dai hpe anhte ndai wa hkyuk kaw na, bai nna, ndai wa hpe gaw shasaw kaw na, Ndai kaw e, ya ndai slide 2 hpe wa la na e, wa la na e, ndai kaw dip dat na. Dan jang gaw, anhte ndai daba hpe madat yu ga, ndai daba hpe sha madat na re yang, ndai slide 2 hpe bai la na, bai la na e. Ndai hku slide jaw na madat yu ga. Ndai gaw C kaw re ai hku rai nga. Ya gaw ndai hpe D minor, D minor galaw ga. Minor chord theory chye da ra hku re. Ndai tuba hpe D minor chord byin yu ai. Ya ndai tuba gaw, ndai hku gram kau sai, D minor, ndai wa hpe gaw G galaw kaw na, anhte madat yu ga. C, D minor, G hpe dum da hku rai sai. Tsawra myit hpe manu shada. Dum nga ninglen, dum ninglen. Ya ndai kaw kalang bai piano roll kaw shang ga. Ya ndai gaw chord chye ni na matu, anhte ndai hku mai jai lang wa ai. Chord n chye ni na matu gaw, ndai 4 bar hte 5 bar kaw bai dan na yaw. Chord n chye jang gaw, tinang gaw ndai shara kaw sa na, theory ni n chye jang gaw, ndai shara kaw sa na, yaw kahtawk dat jang, ndai zawn re bau hkra wa ai. Bau hkra wa jang, yu hkra yu maw yang, ndai kaw chord nga shara du ai hku re. Ndai chord nga kaw e sa na anhte gaw, ya gaw, major chord la na i nga jang, major, ya major la ga, major, sa lata da sai, ya ndai kaw ndai hku gang la na, gang la na, ndai kaw F major bang na re yang, F kaw e, ya ndai F a ntsa kaw e, anhte gaw ndai hku wa kahtawk dat hte ndai F major wa lu sai hku re. Shift hte naw gan kaji gaw, F ndai hpe anhte gaw ndai hku slide jaw na, ndai hku slide jaw na me e. Ya na zawn, ndai hku sa di la na. 3 beat ram du hkra anhte gaw note hpe sa la da na. Ndai gaw 1 beat na matu am da gaw ahkring melody ga na hku re, ndai gaw F rai sai. Ya gaw A minor hpe wa di mayu ai. Ndai 5 bar gaw A minor bang mayu majaw, myit na hku sa na, ndai chord nga kaw e wa na, ndai chord nga kaw e wa shang na, minor bai sa la na, ya gaw major, ndai minor hpe bai sa la na, sa la na e, ndai A nga ai shara kaw e wa jahkrat dat na, dan jang gaw A minor lu sai hku re. A minor rai sai, anhte gaw ndai hku minor chord ni, major chord ni wa la da sai nga jang, ndai kaw e, dai kaw e bai wa shang ra ai, wa shang na, ya ndai chord nga kaw e bai sa ra ai, bai sa na ndai none nga hpe bai, ndai none nga hpe bai anhte gaw ya na zawn slide bai wa jaw ra ai. Dai hku wa jaw jang she, ya ndai A minor ntsa kaw e, ndai am taw kaw e, melody wa mai ka na hku re. Hkanya anhte bai madat yu ga. Ya ndai FL key kaw e anhte kalang bai insert kaw n re ai sha ndai replace nga kaw e, FL key nsen n ra ai kaga nsen bang mayu ai nga jang gaw, ndai replace nga kaw shang na, shang jang ndai box hkrat wa ai, ndai box hkrat wa jang ndai plugin, ndai plugin picker nga kaw e shang ga. Dai kaw left click jaw dat jang ndai hku mu na re. Ndai kaw anhte gaw, anhte wa hkrawk ai shara kaw shi gaw ndan re amying tan taw hku re. Dai hku amying tan taw. Dai kaw na n ra jang, ndai hkan e ma sa mai she la ai. Dai ndai kaw mung sa mai she la ai. Ndai kaw na tinang gaw gara ra ai, bai sa lata la na. Ndai wa ra ai nga jang, ya ndai FN Slayer nga ndai wa hpe ra ai nga jang, dai hpe e enter jaw dat u. Dai yang ya ndai shang wa sai hku re. Mi na FL key na nsen gaw, na kaw mung FL key nga madun ai zawn FL key na nsen pru ya gaw FN Slayer rai mat na me FN Slayer nsen byin mat sai hku re. Ya na zawn uhhtawt lihhtawt galaw mayu re yang, ndai shara kaw select wa jaw na ai, ndai hku left click hte drag gang soi na uhsit lihsit mai hku re. Ya gaw ndai hkan e rawng ai nsen kajam yu ga. Ya gaw ndai nsen hpe ra ai, ndai wa hpe ndai kaw wa bang dat na. Ok, ya gaw, anhte project save ai ladat hpe tsun dan na hku re ai. Ndai save as gaw, save as gaw anhte nnan hpe e, project nnan hpe bai save mi jang gaw, save as hte sa ra ai. Shi na shortcut key gaw, ndai wa rai sai, Shift Control S wa rai sai. Anhte mi na ga baw nnan n re ha, mi na ga baw kaw bai save mi jang gaw, ndai save hte ha, save yang mai hku re ngu tsun dan sai ga re. Dai tsawra